Pemirsa, permasalahan genangan banyu kembali menjadi keluhan warga di kawasan Kelurahan Teluk Dalam, Banjarmasin Tengah. Dalam kegiatan reses masa sidang 3 tahun 2025, anggota DPRD Banjarmasin Rudi Heriadi menerima langsung aspirasi warga yang mengeluhkan kondisi drainase yang sudah lawas kada diperbaiki, sehingga menyebabkan banyu sering menggenang ketika hujan turun. Permasalahan genangan banyu kembali menjadi keluhan warga di kawasan Kelurahan Teluk Dalam, Banjarmasin Tengah. Dalam kegiatan reses masa sidang 3 tahun 2025, anggota DPRD Banjarmasin Rudi Heriadi menerima langsung aspirasi warga nang mengeluhkan kondisi drainase nang sudah lawas kada diperbaiki, sehingga menyebabkan banyu sering menggenang ketika hujan turun. Setiap kegiatan reses dihadiri lurah serta perwakilan sejumlah SKPD pemerintah Kota Banjarmasin sebagai bentuk koordinasi langsung dengan warga. Anggota DPRD Banjarmasin, Rudi Heriadi, usai reses di Jalan Stoya S, Komplek Pondok Indah, nomor 12 RT 23, Kelurahan Teluk Dalam, wayah takon di Prima TV, jelang tengah hari Selasa 7 Oktober 2025, memadahakan, hampir di sepanjang Jalan Teluk Dalam genangan banyu menjadi pemandangan rutin setiap kali hujan, terutama di antara bangunan ruko nang berdiri rapat di sisi kanan wan kiri jalan. Kondisi ini dikhawatirkan dapat menjadi sarang jentik nyamuk penyebab DBD. Politisi Partai Golkar ini pun menyatakan, menurut penuturan warga, drainase di sepanjang kawasan tersebut sudah puluhan tahun kada pernah mengalami perbaikan. Akibatnya, banyu hujan kada dapat mengalir dengan baik wan sering meluber ke jalan, mengganggu aktivitas warga maupun pengguna jalan. Rudi Heriadi menyatakan akan menindaklanjuti keluhan warga dengan berkoordinasi bersama instansi teknis terkait, terutama Dinas PUPR Banjarmasin. Keberadaan ruko nang semakin padat perlu diimbangi dengan penataan saluran banyu nang memadai. Kalau masalah longsor, paling di sini masalah got, banjir. Daerah mana, Pak Haji? Daerah Teluk Dalam. Nggih. Karena ada ruko-ruko kan, jadi antara ruko ke ruko selokannya yang harus diperbaiki. Nggih. Terus yang di depan katanya sudah berapa tahun tidak pernah diperbaiki selokannya. Nah, itu kan ulun kawa nanti ke mana. Jadi nanti akan saya sampaikan ke dinas. Sampaikan ke dinas, Nggih. Sampaikan ke komisi yang terkait. Nggih. Nggih. Siap. Rudi Heriadi berharap aspirasi warga Teluk Dalam dapat segera ditindaklanjuti, sehingga permasalahan genangan banyu kada lagi menjadi hambatan gasan kenyamanan wan kesehatan di lingkungan warga.